Om Shanti. 22nd of July 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. BapDada, Madhuban. Murli ni grao bono ha thidu. तुम्हारी पढ़ाई का फाउंडेशन है प्योरिटी। प्योरिटी है तब योग का जौहर भर सकेगा। योग का जौहर है तो वाणी में शक्ति होगी। Baba thidu, Raj Yoga gyan khe phurima, khamao hapma thikhala, nangdao thoyaba purity ne, purity la foundation se, gibi gathar jama. Serni bisingha purity dong, busi sining ebo gyan khe buji phumane, Baba jang yog bo phnang phuma. Serena purity dong, uleba ansarao ni bisingha ni bo bol gasing basene. Bol dongnang, yog ni bol dongnang thikhase, jini graothai ha bo shakti khe mai phalangmane. Dinini murli ni question, तुम बच्चों को अभी कौन सा प्रयत्न पूरा पूरा करना है? Duha ansarao nadi dara disa khe khaikho phalang dara thangma nangduni? Nadi khlai khala sgang phalang phunang? Answer thidu, सिर पर जो विकर्मों का बोझ है, उसे उतारने का पूरा पूरा प्रयत्न करना है। Baba thidu, duhani somoi ha, jini bokhro ha emsining pap bangkhane. Rujung khui dong, pap rujung khui dong ne, bo pap khe bede jamaima, uli baobai hemphalangmane. बाप का बनकर कोई विकर्म किया तो बहुत जोर से गिर पड़ेगा। Baba ni jaolaibani yahon ha, gyan maiblaibani yahon ha, asba gajai khusi dangnang thikhala, akhai langlama sene, galaima se, gyan ha hemphunang niya. बीके की अगर निंदा कराए, कोई तकलीफ दी तो बहुत पाप हो जाएगा। Brahma Kumaris ni bumu khe laji phununang, asba gajai khusi dang dada laji phununang, dukhu rinang thikhala, pap bangdao bangdao se thangphalangma. Baba thidu, musi pap gajai khusi dangyama, dangdu thikhala, pap bangdao bangdao se thangma, double se jamane. फिर ज्ञान सुनने सुनाने से कोई फायदा नहीं। Pap dangphalangma, gajai hemphalangnang, gyan khnaphalangnang, malai nibo khnarinang thikhala, haglai se jamane. Odebani Baba thidu, ili gajai dangphalangma, gyan bo khnaphalangma, bola Baba ni direction niya. Baba thidu, jing gajai hemkhala, gyan khnarabo haglaise, malai ni khnarirabo haglaisene. Musi khusiya phainang niya. Baba thidu kho, phuri phalangba somoi ha, jar khe pure slamdao slamdao thangphalangma. Ili gibi basa jahi, obedient basa jahi phunu phuma. Service khe rihi bo phunu phalangmane Baba ne. Baba ni direction ha hemphalangma, ode guju thangphalangmani, sgang hemphalangmani baobaima. Ode thidu kho, dhon la nangduni. Niya habo bo khe haglai jamri khmayama. Asba subung ni dan khlainang, mithiya dangya, impure soul ni dan khlainang thikhala, bobo masi pap sene. ज्ञान धन भी पात्र को देखकर देना है। Gyan dhon khe naidada rima. Ede ning sgang sgang thangdada riyamane, hamsi naidada se rima. Suguphunang na suguphuya, purity dong na giri, bo buthu khe naidada se rimane. Dinini murli ni khasaoma. पुराने संस्कारों का अग्नि संस्कार करने वाले सच्चे मरजीवा भव। Baba thidu, masi eliyaba soul japhuma, jini bisli gajam sanskar nature khe jamri phuma, khrip waiha saotharma, waiha saotharma mane Baba jang yog phnang dada, bo yog ni waiha jamri khlamane. Odehe thangi dongba ning baomani phrang musi girima, musi baoma ha bo nangjaoma khe dengyama. Thanghi dongba ning githilai baoma khe dengphumane. जैसे मरने के बाद शरीर का संस्कार करते हैं तो नाम रूप समाप्त हो जाता है, ऐसे आप बच्चे जब मरजीवा बनते हो तो शरीर भल वही है, लेकिन पुराने संस्कारों, स्मृतियों व स्वभावों का संस्कार कर देते हैं। Asaba subung thidu thikhala, bokhe saomani langdu. Ode bokhe jamridu ne. Basao khe saodada bokhe sanskar khlaidu, jamridu. Oleilei ning Baba thidu. Ansarao bo duha thanghi dongba ning jarni baomani phrang khrip girikhadu baohi, ulaba baoma khe denghi hempha langphuma. Ode bisle jini gajam nature gyan maiman sgang ha nadi jathai dongba, nadi baobaire, bede yawaire, bo buthu khe khrip jamriphumane, khrip sanskar khlaiphuma. संस्कार किया हुआ मनुष्य फिर से सामने आए तो उसको भूत कहा जाता है। Asaba subung khe saoblaibani yahon ha, bo phaiphin nang thikhala bo khe bhut se thi khrip bo thidu ne. ऐसे यहाँ भी यदि कोई संस्कार किए हुए संस्कार जागृत हो जाते हैं, तो ये भी माया के भूत है। Odebani Baba thidu, elei subung thiblaibani yahon ha, saoblaibani yahon ha phaidu thikhala bo khe bhut thidu ne. Olei ning jarni bisle jathai nature khe yog phnang dada, jamri tha dada, olei ning bo jathai bren emerge japhin nang, baigophin nang thikhala bo la maya ni bhut ne. इन भूतों का भगाओ, इनका वर्णन भी नहीं करो। Baba thidu, ebo bisle bhut dong, jini bising ha hamyayaba thoughts dong, maya ni bhut dong, bo khrip khrip jamrimane. Jini bising phrang bo khe degaori khlama, rikhlai khlama. इनका वर्णन भी नहीं करो। Ebo bhut ni blam ha, ebo evil thoughts ni blam ha, musi khalibo senglai laiyama, senglai baidu thikhala, bo baigophindu, odebani sengbo senglaiyamane. Dinini murli ni slogan, कर्म भोग का वर्णन करने के बजाय कर्म योग की स्थिति का वर्णन करते रहो। कर्म भोग का वर्णन करने के बजाय कर्म योग की स्थिति का वर्णन करते रहो। Jini life ha asaba dukhu phainang, gilim gasa phainang thikhala, bo khe jing senglaidu ne. Baba thidu, elaba karam bhog, jing nadi dukhu ni hisab ha maidu, bo khe senglai baiyahi, karam yog ni blam ha senglai mane. Karam yog thikhala jing khusi dangphalangba ha, bedehe gibi jahi dangphuma, bede gibi jahi dangdu, Baba khe bede yog phnangdu, bede yog phnanghi dangkha thikhala jing, jini atma ragao daonang. Bo grao buthu khe se senglai baimane. Niyahabo bo bemar semar khe senglaiyama. Bemar semar khe senglainang thikhala, jing karam bhogi se, karam yogi niya. Baba la jing khe karam yogi stage ha dongma nangjaodu. Khusi dangphalangma, Baba khe yog phnangphalangma, asaba ha gibi jahi dangphalangma. Musi ha gajai jayama. Thikhala dinini murli ni hisab ha jing purity khe maintain khlaihi hemphalangma. Musi gajai khusi dangyama, Baba khe laji phunuyama. Om Shanti.